Y tambe un bunita competencia di musica gospel ta wordo presenta dia 9 di juli proximo den Cas di Cultura pa MCCA, esta Methodist Church in the Caribbean and the Americas. MCCA men ta invita tanto cantantenan individual como gruponan di cantante pa presenta nan inscripcion basa riba Salmo 150, Alaba Señor. Basil Conner ta presidente di MCCA Men como base di cristianismo y e meta principal ta pa haci e ser humano consciente di nan lugar den mundo y pa nan ta lider dinamico. E organisacion aki ta provee training pa hende homber, pa ta lidernan y nan ta pone nan mes disponibel pa yuda otro gruponan di hende homber den nos comunidad y rond mundo. Miembronan di MCCA Men Aruba ta invita tur amante di musica gospel, sea como cantante of coro, of como persona cu ta disfruta di bon eventonan di musica gospel, pa marca nan calender y no perde e Gospel Song Competition cu lo tuma lugar dia 9 di juli proximo for di 8 or di anochi. E inscripcion ta cuminsa y caba dia 16 di mei te 17 di juni. Esnan cu ta interesa por pasa inscribi nan nomber pa asina por participa of tambe nan por yama na 567 0846. E cantante por bin canta sea den un grupo of individual y den caso aki edad no ta conta.